Oh yeah. Daamid ja härrad, lubage esitleda uus grill minu tagasihoidlikus majapidamises. Ja see grill on siin tänu tasemel grillitootjale Weberile ja loomulikult tänu grillimaailmale. Tegemist on siis plaatgrilliga. Heal lapsel mitu nime, teatakse ka kui plancha ja ma ei tea, ilmselt on veel mingeid nimesid. Tegemist on siis, nagu minagi algselt arvasin, sisuliselt panniga. Siin on suur malmist pann, et mis ta nüüd ikka nii väga erilist on. Aga peale esimest katsetust, siis ma tegin siin veise steiki, korralik Uruguay antrekoot ja spargel. Veendusin ma, et see on tõesti väga hea riistapuu. Ta võimaldab korralikku kuumust kodumajapidamises tavalise panniga, kui saavutada sellist kuumust, millega kaasneb ka pannilt tulev suits, et panete omal need andurid kõik vinguma. Aga õues on paras sellega toimetada ja siin on ka kiri, et tuleb kasutada ainult õues. Kuigi ma olen videotes näinud, kasutavad ka tubastes tingimustes. Grill on algselt, grillpann on algselt mõeldud, komplekteeritud gaasiballooniga töötamiseks. Ja mina olen sellesama Weberi ballooniga siin ka teinud. Grilli käsitlemine on häbematult lihtne. Keerad siit gaasi lahti ja vajutad nuppu. Põleb. Ja siis on veel üks väga hea asi. Nimelt siin grilliplaadi august, avast jookseb siis kõik, mis siin on, rasv, puhastamisel igasugused sibulad ja mis siit kõik tulevad, jooksevad ilusasti siia sahtlisse. Näete, ma olengi siin kasutanud ja päris mitmed korrad ja ega siin nüüd seda väga palju ei ole ka. Tõsi tema on, et ega sellest väikesest balloonist nüüd väga pikalt teha ei saa. Ta on küll hea niisugune matkavariant, ühe seltskonna toidab ära, aga selleks on mõeldud välja üks väga hea lahendus. Nimelt on võimalik panna siia grilli külge suur balloon. Ja see ühendamine on hästi lihtne. Keerad selle ballooni siit küljest ära ja siia samasse läheb selline vahetükk, mis on mõeldud suure ballooni ühendamiseks. Nii, saime pöörlema. Ja käega keerata ei pea siin rakendama mingeid võtmeid ega midagi. Nii, suur balloon on küljes. Mina olengi enamus kordi teinud suure ballooniga, sest kes ei jõuab neid väikesi osta. Ja töötab. Aga täna siis valmistame klassikat, mida plaatgrillil eelkõige tehakse. Ja see oli ka minul esimene mõte, kui ma selle plaatgrilli sain. Nimelt teeme hamburgeri ja teeme smashburgerit. Smashburger on, nagu nimi tõlkes ütleb, puruks litsutud. Ja siin ei kasutata klassikalist hamburgeri
pihvi, hamburgeri kotletti, vaid on sellised lihapallid. Võetakse nii 100-grammine tükk liha otse portsust kausist, kus see liha on, tehakse pall ja pärast pannakse pall grillile ja litsutakse laiaks. No ma natukene vormin teda, sest ta oli, algselt ma ostsin valmis pihvid ja mitte niisama, vaid Wagyu liha, mis on kallis. Ja veel, mis on oluline, see liha on rasvane, sest smashburgeri tegemisel peab olema rasvane hakkliha. Oma esimesed smashburgerid siin ma tegin Prismast ostetud veisehakklihast. Vaatasin rasvaprotsenti, see oli mingi 15, no maksimum, mis oli. Vaatasin lihaveist, ega seal ka rohkem ei olnud. Ja Wagyu liha veise rasvaprotsent, ütleme nii, et algab 20 ja ta võiks olla just nimelt selline rasvasem liha, sest küpsedes pihv pressitakse õhukeseks, rasva sees ta küpseb ja no küll te siis näete või teate te ise ka, kuidas asi käib. Aga mul on pihvid valmis veeretatud ja nüüd ootame, kui plaatgrill saavutab korraliku kuumuse. Võtan välja maksimumi, mis siit annab, näiteks mingi 270 kraadi. Ja siis paneme pallid tulele ja litsume laiaks. Hetkel on ees juba 225 ja taga on 150, mis on iseenesest väga hea. Ma soojendan pihve siin ees ja saiu seal tagapool. Kõik asjad peavad valmis olema, sest kogu protsess käib kiiresti. Kuuldavasti olla hamburger leiutatud, välja mõeldud Ameerikas, see oli tööliste lõuna, nad pidid kiiresti lõunatama ja see toit pidi valmima kiiresti. Ja smashburger ongi selline kiiresti valmiv burger. Ja täna teeme selle kõige klassikalisema smashburgeri ilma liigsete lisanditeta. Kindlasti võib kõike panna veel ja veel ja veel, aga see on see algne üks ja õige smashburger, algupärane. Mina määrin pinda võiga, aga sellistel väga kuumadel pindadel soovitatakse kasutada avokaadoõli. Jah, 270 on käes. Läheb lahinguks. Kõik asjad paneme valmis, et siin ei oleks jokutamist. Nii, saiad. Ja litsume kotleti laiaks. Mina kasutan laiaks litsumisel pannilabidat, mitte pannilabidat. No, ma ei tea, mis asi ta siis on. Grillilabidas, ütleme nii. Suurelt laiaks. Ja teine ka. Ma nüüd ei pressinud teda nii maksimaalselt laiaks. Vaatame, kas mul õnnestub. Profid teevad niimoodi, pigistavad ilma paberita ja siis libistavad labida siit ära. Jah, muidu jääb ta kinni. Ega ei ole midagi, paneme saiad ka pannile.
Ja pihvile pannakse nüüd siin pannil soolavipart. Tahaks panna teisele poole peale ringi keeramist, aga siis läheb kiireks, sest vaja juust peale panna. Oh. Natukene anda kinni. Aga selleks on head jälle sellised Weberi tööriistad. Ja juust peale sulama. Paneme topelt. Jaa, saiad hakkavad juba looma. Nüüd saiale läheb peale hamburgeri kaste. Ja klassikaliselt lähevad marineeritud kurgiviilud. Ja siis läheb pihv. Ja täna teeme topelt. Ja siis on veel klassikaline smashburgeri võte. Paberisse niimoodi ja alt kinni. Ongi valmis. Nii, daamid ja härrad. Smashburger. Pihv, juust ja marineeritud kurk. Super. Ma ei võtnud salvat, läks kiireks. Ai, võtsin küll. Lihtne ja kiire. Võib panna salatilehte, kindlasti tomativiilu, sibulat. Kõik see teeb ainult paremaks. Täna tegime lihtsa klassikalise smashburgeri topeltpihviga. Ja ma ei teinud pihvi, ei pressinud nii õhukeseks, nagu nad teevad täitsa paberõhuke, lastakse servad kõrbema, et siis pidi umbe hea olema. Ma ei tea, ma ei jaksanud vajutada teda suuremaks, veel õhemaks. Las olla natukene paksem. Mulle nii meeldib. Selline magusam marineeritud kurk. Soome päritolu. Eestlased ei tee niimoodi magusat. Kui siis võileiva kurk, kurgiviilud on sinna poole. Aga mõnus Soome
magus marineeritud kurk sobib siia ideaalselt. Selline lugu siis plaatgrillist. Aga täna teen veel burgereid. On hakkliha rohkem, näljaseid ka toas ja sellel kodukohvikute päeval teeme burgereid ja teeme ka smashburgereid ja erinevaid variante. Varsti ma näitan videos ka, teeme Oklahoma sibulaburgerit. See on ka üks vahva asi. No ja veel mingisuguseid. Aga soovin kõike head ja head isu ja head grillimist.